Padre Domingos Maubere baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Prezidente Repúblika husu médiku sira atu kuidadu Padre Maubere. Iha sábadu ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta vizita Padre Domingos Maubere, ne'ebé oras ne'e daudaun baixa hela iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Tuir Xefe Estadu, Padre Domingos iha kondisaun klínika ne'ebé krítiku, tanba iha infesaun iha pulmaun. Amu Domingos Maubere, nia bá Malázia dala hira halo tratamentu. Mas fila, foin mak fila, nia bá dala barak, ho governu nia apoiu, bá, i fila, depois bá fali, bá mai. Mas finalmente doutór sira foti liman, hatete labele halo tan buat ida ona. Agora iha Guido Valadares, buka de'it halo tratamentu para estabiliza. Nia sei rona, maibé la haree ona. Ha'u bá iha ne'ebá, tuur ho nia, ko'alia, nia rona. Tanba nia hakarak tuur tiha. Ha'u mak tuur, nia hakarak tuur. Sira dada nia tuur. Depois nia la husik, ha'u sei atu tau nia toba fali lakohi. Nia book an hakarak tuur ha'u iha kama. I ha'u hatete de'it mak ida-ne'e ne'e. Triste loos, tanba Amu Domingos Maubere ne'e erói duni. Desde tempu luta, ema ida simples, simples duni, Maubere duni, i sedu demais para nia husik rai ne'e, mas ita haree ke doutór sira iha Hospital Guido Valadares sira tau matan didi'ak, iha médiku ne'ebé akompaña 24 horas, ohin sira halo check, nia fuan di'ak hela, blood pressure ne'e mós normál, iha infesaun pulmonár, iha pulmaun, iha infesaun, ne'e perigozu, i medikamente, ha'u la hatene se bele halo buat ruma, Malázia, doutór sira hatete labele ona, só milagre ruma karik. Pároku Parókia Sagrado Coração de Jesus durante ne'e hala'o tratamentu iha Malázia, maibé la konsege rekupera. Ekipa kobertura, GMN.